Халқын қыш айы ынье қардары менен бар дүнияны сихри ақлыққа күмген илахи бір мезгілді Етібұлақ ауылында яшәүсе қадірлі тұрмыш иптәшім, әсәйібіз, қайнабыз, бейімібіз, өләсәйібіз, нәнәйібіз, Альмира Шакирьян қызы Халикова матур юбилейін 55 яшын билдәләй. Біздің яқыныбыз Күгәрсен районы Урақай ауылында 1965 елдың 28 гыйнварында дөньяга аваз салган 9 бала арасында төпсігі әсәйебез. Бала сағынан шуқ, зирәк, ақыллы, назлы бала булып үсә. Кадерле без бар гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә арнаны. Мәгариф өлкәһендәге фидакар хезмәте бихисап мактау кагызлары менән багалана. Иң зур хөрмәт укучыларының рәхмәте һәм ихтирамы. Улы янлы, изге күңелле, һәр кемгә ярдәмсыл, көчле рухлы укытучы ул. Әсәй, кыш айында тугангамы күңелеңдән һәр вакыт изге уйлар гына бөркелә. Ак кардардай саф теләктәрең менән якындарыңа тик шатлык өләшеп, изгелектәр генә кылып яшәйһең. Кадерле без, туган көнең кутлы булһын. Һинең менән тормышыбыз бүтән, адымыбыз ышаныслы. Яшәүдән ям табып, изгелектәреңдең рәхәтен күреп, балаларыңдың күңел йылыһын тоеп, бәхет шатлыкта, мул тормышта, исәнлектә, һаулыкта атайыбыз менән озын, тигез гомер кисерергә насип булһын. Тормыш корып яшәүләренә лә 35 ел. Газиз балаларыгызга гомер юлдарында хынатмаслык акыл һәм матур тәрбия биреп үстергәнегезгә, һәр яклап өлге булган ата-әсәебезгә сикһез рәхмәтлебез. Әсәй, һин безгә маяк кебек гомер юлын яктыртучы изге кешебез. Сабырлык, эшһөярлек, изгелек, рух өлгеһе, гаиләң, балаларың, ейән-ейәнсәрҙәрең өсөн йән атып торыусы, йөрәк йылыһын өләшеүсе берҙән-бер кешебез. Киләсәктә лә олы йөрәкле, киң күңелле терәгебез булып, якындарыңдың изгелеген күреп, һөйөндөрөп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын һиңә, әсәй. Юбилейың әсәй гөрләп үтһен, шатлык менән тулһын күңелең. Һиңә карап һәр саҡ һоҡланабыҙ, һин йәмләйһең әсәй өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш эйәбеҙ. Һис бирешмәй йәшә, мең йәшә. Һәр көнөңдә һине яратыусы балаларың булһын йәнәшә. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Галимйән. Ҡәҙерләп үстергән балаларың Гүзәл һәм Рәмил, кейәүең Илнур, киленең Әлфиә, ейән-ейәнсәрҙәрең Дамир, Гөлназ, Әдилә. Хөрмәтле Альмира Шакирьян ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙҙең ижади төркөм дә ихлас ҡушыла. Юбилейығыҙ мөбәрәк, күңелегеҙ көр, сәләмәтлегегеҙ ныҡлы булһын. Әсәй, тейеп күпме ер йырланған, күпме шиғыр юлы теҙелгән. Сөнки юҡ шул әсәйҙәрҙән нығыраҡ. Балаларым тейеп өҙөлгән. Нисек кенә әйтеп еткерәйем, йөрәккә рәхмәт тойғоһон. Алдарыңа тиҙләнәмен әсәй.
Benim turmuş hurup ahın Tik hamanda gazize zekeyim İzgi kengeşine muhtajımım Sekine aytıp yetkireyim Yürekteki rahmet duygular Aldarıma dirlenemin esey Mamlayandın ubem her Ömrüngde bizge bağışlanan Ferişteli haman haklayhan Ağırsaqda duyam inderimde Esey, kuldarındın